Sawah ditu jelema majalan durgoté. Berarti? Sehingga yéh merasa tersaingi, yéh belajar jalan di Yo, ranang banjir. Ya. Besok mohon hadir semua penonton, kita akan adakan lomba mancing di sini. Ada bangké ngaba pipet, ada nih. Beli pop es minimal. Oh. Ada bangké kesepian, bibirnya kuaci apa nih? Hijau. Nih. Sing engkén mau kapah-kapah. Ini pembuktian bahwa kita walaupun tidak berada di atas, siap turun ke masyarakat. Jani buat tunjuk nyén nawang ko balih, oké masyarakat itu di depan kayangné mau pilih si Bengkok. Cang dé, cang leluhur, cang kan siap turun. Ada siap turun? Sanggahé empat kan. Yang beli Betara Hyang Guru, dia ngelentek tuh. Itu kan Betara Hyang Guru, jadi siap turun. Coba pikir tuh. Jernih tuh. Pikir secara logika. Iya, gua ngerti maksud lu, tapi nggak segitunya, Kalos. Pikirkan secara logika. Wong masih bener, tapi tongos beli. Apa judul Calonarang nih? Sulawesi. Kamu tidak sabar. Nah, saya ada kurang gambar, mulai. Udah, jam 2 nih. Duun, kamu nih. Nah. Ini kelem. Woi! Pebalih kan. Kal suud, kal penyuud kéné. Pas sing cangé belus tuh. Ih, sajan. Nah, apa ya? Ah, aku sayang kok sama kamu. Cerita ugan cenik pidan kéné, Bang. Nah, ngap gén. Sing gén. Nah. Sus, sus, sus. Belayah bahasa cangé, Bang. Nah, yang penting kan semangat. Ngaturang ayah di Samuan Tiga. Ujan, koné ujan. Nang, koné nang. Ibi Calonarang nyama uling suung balih. Jani Calonarang nyama uling Banjar Sapeh balih. Nah, yang penting semeton titiang sareng sami kena rahayu rahajeng, rahajeng nyanggra puja wali ring kahyangan niki ring Samuan Tiga. Dumadak-dumadik pertemuan berbagai unsur hari ini kita satukan bersama-sama untuk membentuk namanya tiga komponen dasar hidup di Bali. Uling dini pidan muncul Kahyangan Tiga, uling dini muncul uling berbagai sekte patut jero mangkin. Uling berbagai wilayah teka, uling berbagai daerah teka, berbagai sesuunan tedun. Akhirnya kita bisa bertemu bersama-sama. Biar hujan. Biar ada apa-apa. Aku sih nggak apa-apa. Ya wes, yang sabar kalau kéné ora apa-apa. Aku ora apa-apa sing bangkéné wong bencong. Becek-becek kabeh, sak butuh-butuhe belus. Begini bangké pules konyang belus. Tapi nak mula ngayah. Koné pang ngalih merta, koné pang ngalih pangyat subur. Bagaimana menemukan sebuah kesuburan? Tanah dan langit harus dipertemukan. Siapa yang mempertemukan? Hujanlah yang menyatukan antara Ibu Pertiwi dengan Bapa Akasa sehingga muncullah sebuah kesuburan. Ini kan lagu. Lo ini jujuk gelem masih mana? Aja nih. Ya, besok mohon hadir semua penonton, kita akan adakan lomba mancing di sini. Ijo. Ijo wilo. Terus saya ijo wilo. Main main ini. Nak pancing. Oh, ada barong lepas kongsengnya. Apa mulih? Apa ja bakat, apa mulih? Yang beliau manujuk gani dening barong bakat to. Oh, liu ja ngoleksi barang antik ini. Nah, né yang ngranaang sugih biar gagal dadi wakil né puluhan. Sing man. Apa ja bakat to jemak to. Yang penting semeton sareng sami terhibur hari niki. Yang penting semeton sareng sami semangat hari niki. Karena di balik segala musibah pasti ada berkah yang akan kita nikmati habis bencana itu. Oh, sing percaya, sing itu. Nah, nya ulu-ulu nya kéngkén, yang penting jangan ngigel. Sing idih raga. Bo. Ci magamel monto ngamah beretus. Ci ngigel dini cang ja meliang ci ulung. Wih, gitu ngerampok ada itu. Ini bocah manono bedik lagi cipir. Apa beli aja lengis, mulai ci lemah-lengah. Nah, gangguan gitu. Nah, gitu mula ajak niki, nyaman jani nak mula. Asal punya miegan di panggung adanya kita akun. Asal sing miegan jak nengil kan buek hadirin. Maka sering-seringlah Anda miegan. Karena apa? Sebenarnya miegan itu bagian dari komunikasi. Yén sing ada moto, sing ada uyut. Celana jak barong ini. Kan miegan, Wanaspati Raja, tak, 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 barongé. Panungé kita masih apa masalah sebenarnya? Minjem di belakang akun. Bu, coba pikir, jernih lo. Pikir secara logis. Iya, gua ngerti maksud lo, tapi nggak segitunya kalos. Pikirkan secara logika. Wong masih. Benar, nyén tongos beli. Tapi sekan asal mana yang mau dulu mau berpikir, ramé nak paling ramé. Misalnya ajak 5.000, Pak. 5.000 kan mayah parkir, berarti tebesik lagi ke tengah gitu maksudnya. Jadi ramé bes tiap hari Calonarang. Tiap hari. Terus ngundang liak, boleh nganti. Mendep-mendep pasang liaké. Bayangné bin ada dingeh liak yang 33, koné ngaé bangké. Cepok mending kremasi langsung. Tapi itulah seni di Bali, taksu di Bali, yén satuang, asik telah-telah satuang, ini pasti mus makelo nyem-nyeman berarti sih. Timpalé kerajaan ngortel nih, pang ada jangan megangan. Blit! Blit! Terus di sana. Wah, bener, bedegeng gitu. Oh gitu. Jangan-jangan kompor nak, Bu. Ah, banyol. Wéh, Blit! Oi. Main. Maju kau. Coba mana? Coba, Pak Tile, Pak Tile. Ini baru latihan kan ini? Boleh tuni latihan. Mana? Oh, gitu, nama kita ngorto, nama dia. Oh, belum, Cuk. Belum, belum, belum. Wéh, duduk bubar, tangga pesu. Ayo loncat kalau berani. Loncat. Kemudian yang nyemak gaé kita kecok berarti. Berarti si bawa sing ngidang. Oh, siap. Tapi luar biasa. Hanya hari ini bangké berbeda dengan yang lainnya. Kenapa? Misi kuah kare baru. Misi singgah baru itu kali saos dan kecap. Kadén ci masak bangké ini. Tadi itu. Menak kéné tuh. Busan né ngundang kan DPR. Oh. Mula sengaja édéng jak Betara. Iya. Tolong perhatikan Pura Samuan Tiganya ini sudah mulai banjir. Iya. Karena Anda DPR, gitu aja Ida Betara. Itu. Ini karpet ini patuh warna karpet ya warna celana ci. Apa masalahnya? Sing ya. Ci sing ada ngelah kena nyumbang karpet nih. Sing ada. Ada sing. Gumi Gianyar sama ngincang gumi besugih. Jadi gumi ci kan sugih. Apané sugih? Gani tu nyumbang kebaya 800, nah, milih sing ada cuma. Iya, 800 nyumbang kebaya paling sing suara kali dua 1600. Bungut 1614 man suara. Tuaget nih lu. Sebenarnya nak ada huru-hara apa mana nih? Ada huru-hara. Lu cang berpikir mau acakan sang sampah. Padahal bojone musim ngirim sampah ke suwung gitu. Oh, tapi sing masalah nih. Iya. Karena yang buang sampah adalah bangké, tidak ada tuntutan untuk bangké. Begitu? Oh. Wih, ini paling hebat calon orang lain. Belah ganjur mulai. Iya, belah ganjur lahir. Wantil dengan aku. Cang sedang nelpon kurang. Bang, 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 bang. Itu udah sepungkat, das marun. Lu gengger mana cuaca tuh, aget ini hujan senuri, uli duni, cuma cang di Tabanan puncak hujan angin. Sekat. Ih, banjir. Ané rana? Bang, hujan. Jumah sih hujan. Hujan. Sing mungkin hujan ke di Tabanan ini, kan, di Gianyar hujan. Ngai-ngai, pukul itu di jumah cang hujan. Di Rawang sih. Busan pukul hujan pun hujan itu, Pak. Sing. Ini hujan bales. Nah, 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 pulsang lah kering, ini hujan bales, kagak dong. Begitu. Jumah bu hujan masih, Pak. Ini nak konden. Jumah bu hujan bales. Tiba-tiba busan hujan, bangké kesudan. Tadi kan hujan tuh berjalan terus. Itu hujan berjalan. Busan. Hujan. Ini, puluh-puluh kalau nih. Lumayan nih. Kita bersih-bersih lingkungan dulu hari ini. Nah. Jangan lupa dipilah ya. Yang plastik, duduk plastik. Ini bahaya nih, katik-katik. Sakti ini. Ini bisa tetanus rambutnya. Iya, rambut tetanus. Ih, ada bangké ngerokok nih. Ada nih, bangké ngabuk pipet ada nih. Beli pop es mirip malu. Oh. Ada bangké kesepian bibirnya kuaci apa nih? Hijau. Nih. Sing engkén ngomong kapah-kapah. Ini pembuktian bahwa kita walaupun tidak berada di atas siap turun ke masyarakat. Jani betujuk nyén awak pebalih, kén masyarakat itu di depan kayaknya mau pilih si Bengkok. Cang deh, cang leluhur, cang kan siap turun. Ada siap turun? Sangahe empat kan. Yang beli Betara Hyang Guru, dia ngelentek tuh. Itu kan Betara Hyang Guru, jadi siap turun. Bersih lu. Iya, bisa-bisa, Iban. Nyudang, nyén kon miara Bali nih. Nyén kon ngwangiang pura nih. Nyén kon ngemikan sesuunan nih. Nyén. Nyén sing iraga. Makanya belajarlah kita mencintai tanah kelahiran kita, belajarlah kita mencintai seni dan budaya kita. Berawal dari hal kecil. Ini tuh kanti belusan tuh. Masih mau misi resik. Dulu lah belus jadi tuh. Tetap yang negak gitu tuh. Karena rasa cinta. Tidak ada pilihan. Sing ada pilihan. Sing ada pilihan hidup. Tapi luar biasa. Setiap ada, Saudara. Oh, saudara pasti misi goreng. Apa gereng? Gerong. Gerong. Iya, iya. Beli baju. Cang ini paling demen, paling sih. Iya, nih, saya kau keluar tuh. Iya, paling yang manis aja. Cina, cina, manin. Ada mirip aja kurang ci, iya, ya, namanya kedas-kedas, kurang ci belum ekong. Sing belum ekong tuh. Mana kan? Kelau. Makanya orang mau bayar. Cang sing. Nejen. Tuh, demenin, Cang. Nejen. Onyang. Wah, robo, sampe besek na onyang. Ya, seradi aja gitu. Ora di mangku sing dadi. Apa biasa mangku PC gini gitu. Oh, ya, nak udah di mangku, seradi aja gitu kan, ada ngomong Pracita langsung. Oh, gitu. Nah, kok ilu lu. Oh, galak ini. Iya. Nih, buatnya barang aja gaman tuh. Oh, kenyang-kenyang ya. Kenyangnya manis saja. Oh. Mengingatkan cang pada seseorang yang sangat menyayangi. Nyén. Dadong cang. Oh, oh, jadi kayak gitu jadinya. Bisa ditukar tambah né jumahné. Tukar tambah. Né jumah jeg belentek san gobané. Men dingeh orta ngerenang anyud kurenan ci. Aget. Aget, inggih. Aget cang lakunan jelék kéto. Adi kéto. Anyud ajak papat, anyud kurenan cangé selamet. Adi bisa selamet, buat ngelangi to. Sing. Mana, inggih? Bungutné tebel, to kan ngusuk di doang. Boleh tepuk contoh, né apa né celongcong kéto, ada bungut kurenan cangé ngusuk. Makanya bersyukur di balik kekurangan orang selalu ada kelebihan yang menyertai. Benar. Di balik bencana selalu ada berkah yang memberikan. Pasti. Makanya kalau jani biar hujan, Inggih. Sing inggih. Karena dengan hujan hari ini semua belus. Sing ya semua belus, artinya ada berkah aja orang. Ada berkah. Pupus uling tuni dihapus dengan hujan yang tadi, semua terasa nyaman. Iya, nak mula kéto maka di Bali nak ngalih hujan. Jani kan nerang. Hah? Ya beda nak yadnya to ngkang hujan. Begitu. Turun tirta saking luhur. Pemangkuné manyiratang mangalencok muncrat mumbul. Ada artinya itu. Iya, turun tirta saking luhur. Beli jadi dari itu. Beli jadi. Beli beduur. Hujan alih. Hujan. Nah, makanya kalau sudah muncul tirta itu, ulung ke tanahnya, muncul kesuburan, muncrat mumbul. Mapan tirta merta jati, paican betara sami. Iya, betara, Bu. Iya. Tanah ajak langit ané ngatepang hujan. Tanah i mémé ibu pertiwi, langit bapa, bapa akasa, i bapa ngajak mémé ketemu apa ngatepang? Apa ngatepang? Hujan. Oke. Maka di kamar hujan, hujan, hujan. Jadi kamar ada hujan? Hujan, hujan, hujan. Adi magelo-magelo ngerti aja, Pak. Hujan, hujan, hujan. Padahal kan, oh iya, oh iya. Di kamarnya, oh iya. Iya, Mas. Oh iya, alih, oh. Wah, kalau nak iya itu bersyukur ya hidup ya. Benar. Tapi jani nak iya sing manutin sulur majalan. Adi bisa? Coba pidan iya di majalan. Iya. Di got. Maya jani iya. Di jalan. Karena got tongos majalan jelema jadi. Got tekepé ben trotoar, ditu jelema majalan duur goté. Berarti? Sehingga iya merasa tersaingi, iya majalan jalan di Yo, renang banjir. Ya. Pidan nak trotoar kan nak angon ngai. Oh, awak yang nak mana kok banjir? Ayo, nak banjir nak i kuat kan biasa, nah? Hah? Nak i kuat, eh. Apa? Oh, yang banjir dia kuat, yo. Sing, biasa kan hujan galah. Hujan galah. Oh, alah banjir nak nyaru biasa, nah. Iya. Nak i kuat, eh. Hah? Kan bau. Kasar itu lho. Dija banjir, dija. Nak i, nak nyenyengan. Hah? Oh, cicing bisa banjir. Sing, nak nyenyengan. Oh, panak bigol nyingnyingan. Sing, sing, sing. Ngelamah, ngelamah, ngelamah. Oh, kok ngamah, koné. Apa namanya? Ngelamah. Oh, kok ngamah, yang kok ngamah pasti kuat. Apa, apa? Sing, sing. Ai, ngelamah. Hah? Lo, lo, nak ngelamah. Ini ngamahnya. Sisi ini, ini, sisi, sisi. Sing ngerti munyi, Ci. Apa orang? Nak ngelamah. Hah? Lo, lo. Nek, ngonek aja ngelamah, eh? Hah? Ini ngonek, weh. Hah? Kuat. Oh, suud ngamah pungkan. Sing, sing. Kuat, nying, nying. Oh, kok pungkat, tinting, tinting. Nying, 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 nying. Oh, panak bigol, kan? Nying, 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 nying. Apa tuh? Nying, nying. Cicing. Orang cicing ini, ini. Aget sing busan ya pesu. Gede gitu. Yén tuni ya pesu misi ujan, bak bungutné misi yéh. Sing, yang iya dadi bangké, sing dadi makacaan kéné yéh. Iya. Bau bungutné ngembang tuh. Tak enak. Ngono ya. Hah? Ngono, ngono, ngono. Cik kemudian. Menyek, menyek. Hah? Menyek. Ah, menyek, menyek. Sing. Nyedak anaknya. Ojek gelap, tidak. Lagi ngandung, jek, jek kena sini. Menyek. Menyek, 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 menyek ngembang. Menyek. Becek. Oh, iya. Bener-bener, banyak. Iya, iya. Oh. Ma, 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 main, ma. Oh. Nyongkok itu, ma. Iya, iya. Nyongkok, nyongkok, Ci. Nah, lah mau. Wih, patuh mau peludut ini aja bubur nih. Iyu, iyu, wah. Wih, ini orang fai lah. Oh, Ci dari Ramo koné. Iya. Tadi bapak. Siang. Iyu, iyu. Oh, ada bahasa Inggris, oh, yang ada. Manyet ya. Hah? Manyet. Nu hidup. Ah, orang ci mati nak nu hidup. Sing bahasa Inggris, oh, you, oh, fuck, oh, bahasa Inggris, oh. Sing Inggris apa? Banyak ya. Oh, berarti mana dua ada pak-pak. Apa? Mayat-mayat. Bahasa Inggris, new is the me. New yang nying. Benar kan banyak yang mana bawa. Saya mudah kata sekes gitu. Ketuan bani ci tuan. Tuan, tuan. Mana? Ujang, isinya sareng lima. Cuma dia ci, ni iya dia betul. Terus, iya. Kengken. Asik, orang apa? Orang apa? Ong ang, maksudnya ong ang, ong ang. Apa? Ong ang, ong ang. Ong ang, ong ang. Sang, sang, maksudnya apa ong ang itu? Oh, ini lingkar loh, sang, lingkar. Sang, ong ang, ong ang. Memek, memek, memek. Bunyi apa memek, memek bunyi? Ong ang, ong ang. Ong ang, ong ang. Sang, nek, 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 ang, a, a. Oh, saka ada dongkap. Apa nanti? Nek, nek, ang, a, a. Ya, saka. Oh. Sing besik. Besik. Apa besiknya saka orang sih? Sing besik. Jeng, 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 jeng. Nek, a, a. A, a. Oh, kakak. Aku kan mau jak mau ya. New is the me. Ini, ini benar kan baca. Beda, beda. A, a. Nek, a, a. A, a. Nek, ong ang. Ong ang. Oh, kakak ngoyong di tebongkang. Oh, nah. Rasanya apa? Panas ya minum. Ini kan minum dia. Iya, nyang. Hah? Iya, nyang. Iya, orang ya di trunyan, ya di ini. Sing, enak. Tak tahu nak minum ya, enak. Hah? Ya, enak, iya, nyang. Oh, ya, masuk ke dunia ini. Ni, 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 munyi unan. Lo, ni, ni, kemana mau bukan iya dunia ini? Nak jalan lagu sama ya, lo. Iya. Ang, ang, ang. Jang jingang mah gending. Ang, ang. Minum, nah. Oh iya, ang, tolong minum. Ang, ang, dewa, ra, u, u, ul, mula, i, ang, ang. Tapi gending. Ijo ya gending. Dia ngomong, mau bangkes, cungih, coba pikir. Ah, bobok kan, Ci. Ci busan di tinggal ci, yo bangkes di rumah payas. Engken. Yen ci bangkes, engken. Hasip. Yen cang, hasip, yo bangkes. Hanyip. Hanyip. Oh, itu iya, cang ada di samping cange. Oh. Kali nak munyi napa? Engken. Mau kokoan ya. Engken munyi ni. Kokoan ci, engken. Yen cang, yen len. Engken. Nyoh, nyoh. Kayak ngentut cungih. Engken. Yen entut ci, engken munyi ni. Bret. Yen entut cang, perut. Iya, engken. Miut. Lu ngapa miut? Miut siapa munyi ya? Mesajan. Sungguh lalu ngiring. Asik. Ijo sing ijo. Nyaman nyoh. Mah kan pak. Ijo. Ya, so sing ijo paling mah kan. Ijo. Aji sing mau munyi. Mani lagi ijo. Hah? Mani lagi ijo. Sing ijo. Boleh kita panah. Iya. Mau tepu mau tepu. Kan ijo sing mau mungut kan? Iya, sing. Mungut yang bawah. Mana melang kan banyak yang lemo. Nyet aja di motor. Eok. Nyet awalnya. Uling gepokan, Mang. Eok, uling gepokan. Sing gepokan. Uling jo. Ada namanya pong. Apa tuh? Apa uangnya menek, emang alas, hanya maju aja. Saling bangké keles. Sing. Anu lah, nyumbang tuh. Hah? Nyumbang. Sing jempol. Tumpeng. Tumpeng apa ngoné gitu? Angin, angin, angin. Hah? Angin. Angin. Di ijo ada canting ngoné. Ya, angin, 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 angin. Oh, iya lah. Nek, kalau kecil, ini baju kok enak. Ya, luang tuh, Mang. Lantang kan, no? Coba gini, Jang. Kan baunya. Ci uli di Pejeng, Mang Eok, adan ci. Benar, ya, Mang Eok, tapi melang-melang baju ngomong, kan dia ngajak nyengor. Oh, ya, udah puncak, oleh malu matang. Aro jak ngoto, oleh datang nggak tengah. Yuh. Madan Mang Eok. Engken. Nelik. Iya. Bungut Mang Eok. Sing itu maksud Kang Eok. Mana engken? Yen ci sebenarnya ajung, ya. Oh, bebungut walik nih, ya. Menah-menah kan ibarat kita enuang, ibu munyi. Ini orang Mang Eok bungut benyeh. Anda belum tahu siapa saya. Siapa kamu? Dapat nyimak siapa? Kalau raja identitas. Nyén ci. Anda belum tahu. Mang Eok, Komang Asmara Jaya. No. Nyén ci. Saya adalah seorang CEO yang menyamar menjadi rakyat. Anda CEO? Ya. Lepaskan mulutmu. Tidak bisa. Biar semua orang tahu seperti apa aslinya. Tidak bisa. Kenapa tidak? Mulut saya memang dongeng. Sudah, sudah, Mbak Dio. Kalau aja sejarah nih, kan? Iya. Sejarah bungut gini. Semua berawal dari kecelakaan. Nah, nyong, nyong, nyong. Musik nyong, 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 nyong. Musik, musik. Nyong, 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 nyong. Yang musik cungih begitu. Semua berawal dari kecelakaan. Ya. Mang Eo mengambil sepeda motor. Ya. Dia tidak tahu, remnya blong. Ya. Dia mengebut, datanglah truk besar menabraknya. Terpental nancep, belahlah bungutnya. Datanglah ambulan rumah sakit Gianyar. Berbunyi, nyungi. Ya, sang, sang. Nyui, nyui. Patuh. Sang, nyui. Patuh. Sang, nyui. Patuh. Cina udah yang saya saat limo gitu. Tuh, iya, rumah limo. Mana yang kayak gitu? Bos, wah. Adi kebus. Ngelawar tuh. Hus. Ci ngamah lawar, cang di sing pang ci. Bang, tang main ci. Lawar apa? Hah? Ini kan orang ini sanggah, jangan. Hah? Ngelawar. Lawar kan sanyo. Bé apa? Menyereng dah. Hah? Menyereng. Bisa tuh menyereng. Ada panas tuh masanya mau udah dia kok. Menyeleng. Menyeleng. Yo, mau kayak lawar kuning. Lawar apa? Onek. Oh. Onek menyelengnya lawar bébék dia. Cah, lawar onek. Lawar kambing. Ada. Nah. Cah, lawar onek. Imlek. Oh, iya, gini dah ngelawar di Imlek. Nak lawar Imlek, nak lawar Imlek, yen. Oh, lawar plek. Oh, iya. Bisa ngelawar. Bisa ngelawar. Cak pun nyu, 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 cak kuning, ah. Apa? Nah, minyak, minyak yang mat nyusut, ah. Singgah banyak lah. Nah, apa bisa jadi? Oh, nak lawar Imlek, Imlek, kan. Iya. Meh, ai. Oh, bes-bes sih lawar. Saya meh. Oh, di mes yang. Cai! Meh. Masa sing awak iki mehan? Mehan. Ah, oh, om, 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 om. Oh, om, meneng ae. Sing, om. Man. Lah, ang me. Me. Ah, inyo udah selesai. Ang me. B. Tadi milu mau uji itu. Pak Bantu tuh. Ang me. Me. Nyanyang. Penyanyang apa be apa nih? Sang, ang me. B. Nyanyang. Oh, penyanyang. Sang, sang, ang me. B. Halo, halo, halo. Oh, be halo. Ang me. B. Oh, be Jepun. Anak ang me. Oh, ja. Ja. Taruh. Oh, taruh, taruh, taruh. Ang me. Oh. B. Ya. Ja. Oh, oh, oh. Ja, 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 ja. Seng, seng, seng. Oh, oh, oh. Ja, ja, ja. Seng, seng, seng. Oh, oh, oh. Ja, ja, ja. Seng. Tak ada apa? Ya, apa kena sih? Oh, oh, oh. Ya kan? Awalnya ya. Iya. Anak kelihan. Apa? Ayam. Ayam. Oh, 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 oh. Nama ada apa? Oh, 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 oh. Bawa, bawa. Oh, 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 oh. Oh, dedak. Begitu. Jang. Dedak. Mau berangkat? Mau berangkat? Mat tolong, eh. Mat tolong, eh. Mat beli, eh. Mat beli, eh. Jangan tolong, eh. Jangan tolong, eh. Lemah, lemah, lemah. Lemah, lemah, lemah. Sing, lemah, lemah, lemah. Lemah, lemah, lemah. Sing, sing, sing. Lemah, lemah, lemah. Lemah, lemah, lemah. Ah, kejar. Apa dah? Mat beli, jangan tolong, eh. Limat. Oh, limat. Oh, limat. Ya, sing, limat. Oh, lipat. Ya. Mat beli, ya. Lipat, lipat, lipat. Lemah, lemah. Jang ya, anu, eh. Jang. Jadi kompor, eh. Kan kompornya pun, be. Dia apa, orang tadi manyi, ya? Oh, Pak Manyi, malu kan jang, be. Dia tak kompor, eh, kompor, eh. Mana manyi, jauh? Apa lagi? Jang. Kompor, eh. Begitu. Tutup. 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 Atosan. Atosan. Buka. Buka. Mes. Mes. Apa kena yang ngomong? B, B. B. Nah, jangan lu. Nah, ya. Berangkat, mak done, mak B, jang, lemah, lemah, lemah. Jang dur. Pengorengane. Pengorengane. Panci jo kaden. Lah. Begitu tutup, antosan, buka, mes. Ada yang ke puskesmas, iya. Sakit jenah. Mehang, mehang. Oh, mes. Nah. Dapat dalam, dapat dalam, dalam. Baik, bahaya, Bang. Uleng dunia sekan bertipuh jadi kanti masila, amat kenyal negak. Bu. Inilah, penebak kita, kami, UA. UA. Ngawak ngomong, ada cok wah di belakang. Iya. Nyok wah. Penyok wah. Tuh, cok. Dealer sepeda motor. Iya. Dan dealer Weja motor. Hah? Weja. Mana Yamaha Weja motor? Melayani Nmax. Lah, yang nyuling itu biasa lah. Bu, kan ada sakti ya. Iya. Main nyuling, Bu, jangan. Iya, iya. Sesep, oh. Sesep nih. Oke, ya. Tuh beli jalur kita, anu. Inilah, kenapa kita dari UA. Oh, UA. Iya, iya. Oh. Pak, banyak, banyak center. Oh, banyak center. Banyak resmi Calonarang. Wis, Calonarang sih resmi. Iya, deh. Ayo, ini. Ah, mulai, mulai dulu, ayo. Kan mulai bayar, mau nyanyi kan enggak. Ayo, ini. Ya, aku, oh, enggak, enggak, enggak. Ini dia. MC, MC. Mungkin lagi si Benjo. MC banyak lebih baik, banyak lebih resmi. Inggih, ida dané semeton tiang sareng sami sané dahat. Salah. Hah? Salah, salah. Oh, salah. Ah, benar, benar, ya. Para hadirin yang berbahagia. Wah, bener, yang betul, yuk. Panas, cilung dulu. Di murang bedu aja tungih nih lah. Om Swastiastu. Salah! Bener, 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 bener. Tuh, tengah, tuh. Cang, sorry, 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 boleh menyesuaikan. Ya. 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 Ada enten iki tamuan nih. Oh. Ya. Mas, ya, memang ini. Ya, ya. Kenapa? Ya. Ci harus cumi. Oh, ah. Mes. Nggih, nyami. Ini me. Ah, ah, ah. Nyup, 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 mes. Nyén sing ngerti. Ya, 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 ya. Hadirin yang berbahagia, selanjutnya sambutan dari perwakilan Bondres, Duta Kabupaten Gianyar, Bapak Profesor Doktor Doktorandus I Komang. Coba kata Om Muani gini-gini. Ya, sini empuk main di toko-toko jadi mudah-mudahan. Jangan lame gitu dah. Asal bedik baca enak. Hadirin yang berbahagia, selanjutnya kita saksikan bersama-sama penampilan sambutan dari Bondres perwakilan Kabupaten Gianyar. Inilah dia, Bapak Profesor Doktor Doktorandus I Komang Eo. Berikanlah soplos. Apa soplos? Aplaus. Ya, ya, ya. Kamu apa yang lain? Ya, ya, ya. Itu maju apa kalah? Iya. Jalan mula, cing lempet. Nyangket bungut. Maju, cuma apa kalah mula, ya. Adi cerek, ya, mula, adi cerek latih asane. Adi tidak boleh, ya, kemana-mana. Ini. Iraku kena ing awak titiang sané banget rahat lan sukyan titiang. Tidak, siji ngawah, cik bungut sing mesti. Sep, sep, sep. Iki, iki, iki. Sing, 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 sing. Iki, iki, iki. Sing, sing. Ngap, kene, nih. Ngap, ngap. Iki. Sip, lip, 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 lip. Oh, boleh yang ada. Inggih. Iraku kena ing awak titiang sané banget dahat lan sukyan titiang. Sadurung titiang mabecah sambutan niki, tiang ngaturang pangastungkara. Sesuatu. Adah, mana? Sesuatu. Nah, alit nawang Om Swastiastu, Swastiastu. Sesuatu. Mana singkat, mana? SWT. Swastiastu. Wah. SM. Oh. Santi Om. CN. Oh. Nyi, nyi. Nyi, nyi. Nih, bawa yang Om Swastiastu. Om Swastiastu. Yang kita hormati Bapak Tua dan Ibu Tua, semua yang Bekecot. Yang titiang hormati bapak-bapak, ibu-ibu. Bentuk dua sih, bapak dua, ibu dua. Ini bapak dua, ibu dua, saudara dua, kakak dua, semuanya dua. Bener. Beres. Yang titiang hormati bapak-bapak, ibu-ibu, semeton titiang sareng sami, para pencinta seni pertunjukan Calonarang yang berbahagia. Dalam kesempatan ini, perkenalkan kami dari Bondres Boyolali memberikan persembahan hiburan bersama Ida Betara Pacang Napak Pertiwi dalam pagelaran Calonarang pada saat Pujawali Ida Betara di Samuan Tiga. Asik. Dan nanti akan ditampilkan Rangda, ya. Barong. Barongnya. Dia mau ngangkat. Sing. Barongnya. Patung, patung, patung. Mesti misi ke pangkung tadi. Dan juga akan diisi dengan berbagai hadiah menarik. Ya, sebuah monyet. Monyet. Apa? Coba, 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 coba. Hadiah utama sebelum hadiah kupon diundi oleh panitia Samuan Tiga akan diundi juga malam hari ini sebuah voucher. Ya, monyet. Oh, voucher. Voucher menginap 2 hari 2 malam di Wantilan Samuan Tiga. Ini aja benyah pada di. Gambar jani, gali, gali, gali. Nih, nyuk nyemo. Apa nyuk nyemo? Yang apa? Kamu mana dia, Maro? Ya, Pak. Ini kerincingan barong, Pak. Ini ulung. Apa cincin ini? Oh, ini, ini. Lacur sih aja jelema, itu apa ya? Ulungan ini, ci. Pelih ini jelema tu bungut sing perakat apa ci ini? Nah, miong, miong. Kan mau ini. Ini apa latihan mau gambar tu? Yuk. Oh. Nyok. Inilah, mengapa tidak dari UA? Duta. UA, UAN. Ini, ini. Hah? Benar, hah? Apa lu mau? Apa ini? Ada gitu, gitu. Hah? Nah, oh, iya, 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 iya. Sampean dari penabuh ndi? Jember, oh, sing sampean dagang bakso kabeh. Ya, menabuh dari Pak Alalang. Kita nyoh tanggal ini. Nyoh. Iya, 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 iya. Lu kalau udah yang itu ini bungut kan kembali. Nah, iya, Bang. Jang ape, jang ape, itu baca mesti ngapal. Oh, ini wijil kok si remang, engok bungut kok kecot makanan apa wane. Paling mungkin anu sing ngidang lu. Yo. Mantap. Arjuna nancep di kapal terbang. Asik, yo. Orang bagus jadi Arjuna. Ingat lu. Awas, awas, Arjuna ngalih nang bungut. Nyinying. Ada bungut benyah, Mas. Ya, milih. Sing nak. Ayo, ada lungguh, ada pas banget, ada nyunos, ya, ada bungut benyah. Yang emang nyesep bungut di dalam. Iya. Nyidang ci nyesep. Iya. Dak uratnya masih ikut bungut. Ada bisa? Oh, masih sesep, masih ikut bungut. Iya, ada bisa sedekah. Oh, beli mulai nyemel nah. Yang beli an nyesep bibih yang. Bibih ni, oh, aja bibih yang, oh, harus hakap lah, kan sini, ya. Ada sih. Bukan bawa. Begitu. Saya kalau belum main, ya, kan nyesep. Iya, iya. Ya, lihat kan. Buat ada sih gitu. Tuh, nya tuang itu gumi bebecek seken. Oh, iya. Banyak ya. Tangkil dane Gusti Patih. Oh. Mapan gumine becek. Jagat Kediri bebecek liu nyama ngemasin mati. Saja. Dane Gusti Patih tangkil. Lagi Gusti Patih. Dulu kayaknya. Ayo, kok. Dungur tuh ya. Dungur tuh. Dane Gusti Patih maling saji. Ci matur, Mas. Hah? Matur, matur. Ya. Jangan, Puk. Hah? Balik, ya. Bisa konen. Mamit anjlukro titiang ratu, ratu Gusti Patih. Jam, selet jam kutus, selet. Iya, parang sareng titiang sampun siap ya, nangkil Gusti Patih.